Nyob zoo rau cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg sawv daws thoob plaws, yog tias leej twg tau los pom txhob xav li cas uas kuv tau los thaij li no, vim yog thaij txog txoj kev tu tsev ntawm yus yog ib leeg niam tsev. Kuv lub hab nab no iav poob los tawg lawm ces tshuav cov dub dub li ntawd. Thaum tu tsev yuav tu hauv hab nab thiab na. Tu tsev nyob teb chaws Amelikas no tsev loj, tsev me me li kuv lub no xwb sis mas yeej siv sij hawm ntev heev los tu na. Yus ua ntej yus yuav mus tu tsev yus twb thaw nqaij los tsau, thaw cov khoom uas yuav npaj tias yus yuav ua zaub ua mov noj li cas rau ib pliag no na yom, ces yus twb thaw tej khoom uas yuav siv ntawd coj los tsau ua ntej. Ces koj mus tu vaj tu tsev thiab tu lauj kaub tais diav, ces ua ib tug niam tsev no yus yuav tau tu lub vaj lub tsev yom. Tsis matter tias koj muaj me tub me nyuam es lawv ua lub tsev no qias neeg tas li, everyday, txhua hnub li, tiam sis yus mus ua hauj lwm es yus ua, yog yus ua ob txoj ces ua txhua hnub, ho yog yus ua ib txoj ces yus tau li ob hnub so thiab yom. Ces yeej tu tsis yeej me nyuam li na, tsawg zaus. Lub sij hawm no kuv cov me nyuam mus kawm ntawv tag lawm ces kuv nyob tsev kuv thiaj tau tu xwb na. Ib qho sij hawm nyuaj tshaj no mas yog lub sij hawm uas peb cov poj niam no peb, yog tias nej cov poj niam uas ua hauj lwm hmo ntuj na, es nej nyob nruab hnub na ces nej tsis tshua muaj sij hawm tu tsev vim rau qhov tias nej nruab hnub no ces nej pw thiab nej tsis los sawv los npaj me nyuam mus kawm ntawv tag ces nej los txog nej tsis tsaug zog ces nej los tu vaj tu tsev thiab ua zaub mov noj li me ntsis li no ces ib leeg nkees rov qab mus pw li 1 los 2 xuab moos ces rov qab sawv los tos me nyuam li ntawd xwb na yom. Ces yog tias koj xav mus tab laj, koj xav mus tab laj ua grocery shopping thiab koj xav mus yuav khoom siv rau vaj tsev, los yog tej thaum koj xav mus yuav khaub ncaws rau me tub me nyuam, yuav khau rau me tub me nyuam ces koj twb tsis tau pw li na. Tej hnub ntawd koj tsis tau pw tsis tau so li lawm. Nws yeej yog sab ntawm uas yus yog ib leeg niam los yog ib tug niam tsev ces yeej sab heev na. Lub tsev uas kuv yuav keep tau clean li no mas nws, it's just right after I clean, right after I clean, ib pliag ces lawv los na ces vij voog vij voog lub tsev rov qab qias neeg li qub dua na. Ces nws qias neeg li ob peb hnub txog rau hnub uas rov qab txog kuv day off ces kuv mam rov qab tau los tu dua no na. So nws yeej tsis yog ua li kuv hais rau kuv cov me nyuam, nws tsis yog tias lub tsev no koj tu ib zaug es nws yuav huv tas li mus na. Nws tsuas huv ib pliag los yog ib hnub ntawd tag kis xwb yeej rov qab qias neeg dua lawm. Ho lub closet ntawd yog kuv lub, nyob ntawm qhov rooj na, khuam tej tsho npab ntev tso tim no na yom thiab rau khau. No yog lub shelf, kuv niam txawm duab kuj muaj ntawv tsis puv thiab. Vim rau qhov kuv yeej muaj kuv ib lub ntoo, lub shelf ntoo uas kuv nqa los ces yeej muaj ntawv nyob hauv. Koj tau muab me nyuam tej khaub ncaws coj los dai cia li no, thaum twg lawv yuav hnav los nyob ntawd lawm thiaj li tsis nyuaj rau lawv mus nrhiav nrhiav. Yog koj tsis muab dai no koj muab ntsaws tawb ces lawv mus nrhiav thiab cov tsho nws yuav ntsws heev. Sofa no yeej tsis tau zaum li na, lub sofa no mas yeej tsis tau zaum, tsuas yog lam muaj rau ntawd xwb. Ua ib tug niam tsev ces lub pob tw yeej tsis chwv sofa li na. Lub sij hawm koj khoom kiag ces twb yog sij hawm koj xav tias koj yuav mus pw los yog mus so lawm vim rau qhov koj huam lub sij hawm mus pw na yom. Tej lauj kaub no ntxuav tas thiab cia tej no yeej tsis tau kev cia ces tseem coj mus, yog siv dej qhuav ces coj mus tso nraum nkas las na. Yog tsis siv lawm ces coj mus tso nraum nkas las vim rau qhov tias hauv tsev no chaw ti na. Kuv yog ib tug neeg nyiam hnia paj, kuv nyiam paj, kuv nyiam ntxhia, kuv nyiam hnia tus ntxhiab ntawm cov paj na. Ua rau you feel better every time thaum koj nyuaj siab nkees, ib yam tsis paub yog cas tab sis nws cov tus ntxhiab paj ntawd thaum koj hnia, lawv thaij tias koj tsheej cai yom, nws ua rau koj tsis paub kaj siab thiab zoo siab tuaj na. Cov paj no yog, kuv tsis nyiam cov paj yas na, ib yam kuv tsis nyiam qhov nws zoo nkauj tab sis kuv nyiam qhov nws tsw qab na, nws tus ntxhiab na yom. Ces yus yog tus niam mas koj txawm cov tej qhia koj tej me tub me nyuam ntxhov tais los Koj yuav tsum ua li kuv tsis hais rau kuv husband come back and check, make sure lawv so tej xeej huv huv na. Vim rau qhov me nyuam yaus no lawv ntxuav taws tas mas dej meem mias hauv ko taw thiab saum lub xeej na. Yog tias koj siab ntev, koj yeej xav txhob txwm cob qhia koj cov me nyuam xwb no ces yes, qhia lawv ua tag koj mam li mus tu tom qab. Ho yog tias koj siab tsis ntev txaus, koj tias yog lawv ua tas los koj yeej yuav tau ua dua thiab ces koj yeej tias kom lawv txhob ua koj mam ua koj xwb no na ces the way, I mean, the more you do that, the more that lawv yuav tsis learn anything na. So txawm li cas los yes, cia lawv ua yam li uas lawv ua tau thiab. Duab ntau heev na, cov no yog tej phau duab ntawm kuv lub vaj lub tsev ces kuv nyiam thaum tu mas tsis hais nyob qhov twg na, txawm yog kuv nyob tom hauj lwm los yog kuv nyob hauv tsev los yog ua tsi mas kuv pheej xav kom ua zoo zoo thiab ua kom zoo zoo xwb na ces sometimes nws yeej nyuaj rau yus uas yog ib tug like koj ua nruj dhau los yog cas ntawd na yom, coj nruj dhau lawm los cas na. Kuv tsis paub li cas tab sis ntawm kuv tus kheej mas nkaus yus yeej nruj zog yom, yeej ua nyuaj zog everything los koj pheej xav kom perfect xwb na, tab sis nws yuav tsis zoo li ntawd na yom. Everybody is different. So yog tias koj tsis coj kom lawv haum li yus tej me tub me nyuam los yog yus cov coworker li tej ntawd na ces nws yuav tsis zoo na yom. Cause yeej tsis muaj tej yam uas yuav zoo, yuav perfect tas li thiab na. So kev tu vaj tu tsev ntawm koj yog ib tug niam tsev mas yus yuav tsis xav khib li na. Ua li kuv tsis hais, koj ntshaw lub sij hawm tu vaj tu tsev tshaj plaws li, tsis muaj qhov tias yuav khib li na yom. Tsuas yog muaj sij hawm npaum cas ces zoo npaum ntawd xwb, yeej tsis muaj sij hawm tias koj yuav mus nyob mus zaum mus so na. Yog tias koj muaj sij hawm khoom kiag ces koj lub hlwb mas yeej xej tau txhua yam, yeej koj hlwb tias ua qhov no tag ces ua qhov no, ua qhov no tag ces ua qhov no ces ua li kuv hais kuv tus txiv, yog tias kuv khoom twg thiab kuv tu tsev ces nkaus koj ua qhov no tas koj pom qhov, koj ua qhov no pom qhov tod, ua qhov tod pom qhov tod na ces koj ua mus tas li tsis tsum li na yom. Ces zoo nkaus li ib tug neeg ua dab tsi es tsis tsum tsis so li na. Sometimes it's too hard for someone to get to know that nkag siab tias koj yog tug neeg zoo li cas thiab na, vim rau qhov you doing too much and ua rau lwm tus cia li can't be, ua tsis tau yam li yus xav los yog cia li the way lawv saib yus ces boring dhau lawm na yom, like why too much, like non-stop, koj paub, zoo li ntawd xwb na. But then I don't know why I'm just too old, coj laus dhau lawm na, cia li I don't know, can't, nyob tsis tau twj ywm na yom, can't stay still. So yuav tsum tau have to keep yourself moving on or do some stuff or maybe think too much and koj lub hlwb no xav khoom tas li xwb yeej tsis so li na. So tej thaum mas yus kuj xav tias yog lawv tsis pab yus yus thiaj khwv mus no, tab sis mas I think kuv muab xav los mas nws rov qab try to think about what you have done. Maybe you push it too much, ua rau tej yam khoom ntawd uas koj tus kheej thiaj tsis tau so tsis tau nyob xwb na. But then ib yam li kuv tsis hais, tej zaum yus lub siab xwb na yom. Tej zaum nws tsis yog tim lwm tus tsis help yus, tab sis mas yus lub siab no, I think tim yus tus kheej xwb na, tim yus tus kheej xwb na yom. Ces don't blame to other too much, ua no ces nws yuav dhau mus ib qho teeb meem tsis zoo thiab na yom. Lub vaj lub tsev no mas koj yog ib tug niam tsev mas tej zaum kuv muab hais los tias yuav tsum yog 99% your responsibility, no one else, yeej tsis muaj leej twg es yuav nrog koj txhawj thiab take responsibility ib yam li koj na. I believe some family out there lawv cov husband help them and take charge of the family and take care, pom tej yam tsis zoo los pab tu pab kho thiab na. That could be like the husband can help out like 20% of responsibility of the household or anything that need to be cleaned or need to be done or need to be repaired li ntawd na yom. But then mostly yog cov poj niam uas yog cov take more responsibility, because kuv yeej paub tias poj niam nyob txiv neej no nws ib yam nkaus na yom, vim nyob ua ke no mas yog tias ib tug ua lawm no ces ib tug tso siab ces ib tug cia li tsis ua xwb na, zoo li ntawd xwb na yom.